daamid ja härrad, poistrukud, teie kõrdesse silmadesse on jõudnud teine tase, see on Level Up iga nädala podcast. Mina olen Sten, minuga mikrofoni ümber nagu ikka Andri. Tervist! Ja Allan. Tšau! Te kuulete, vaatate saadet numbriga 391. Ja mul ei ole head üleminekut, nii et ma ei tea. 9 saadet veel. 9 saadet veel. Kas sa oled saanud ideid, ettepanekuid ja nõudmisi, mida me teeme 400. Saatele? Ei ole teadaolevalt. Okay. Me ei ole näinud küll podcast@level1.ee postkastis ei ole. Me tegime isegi palve selle kohta, et ja, palun. Palve, YouTube'is ei ole, Discordis ei ole. See on nagu mängutöö korraldamise alustamine keset suve. Eks siis aega on. Ja siis 3 päeva enne 400. Saadet salvestamist kirjutatakse, et kuulge, tehke nii. Kuulge, kui nii ei tee, siis ei tule. Mm-hmm. Siis me oleme solvunud. Mm-hmm. Just. Nõnda moodi. Heakene küll, räägime siis kommentaarides, kui midagi muud rääkida ei ole. YouTube'is Snapster kirjutas, väga viis saade oli. Last of Us'i treileri kohta muud ei oskakski öelda, et kui sarja tegijad oleks võinud leida Elli tegelast mängima kedagi, kes oleks rohkem sarnane mängus oleva tegelasega. Kuidagi väga võõras oli too sarja Elli. Bella Ramsil on selline väga unikaalne nägu küll. Mm-hmm. Minu mõelest ta sobis. Ma arvan ka, jah. Ma ei ütleks, et seal... Sellele oluline nagu nii see. Jah. Suva. Et ka ju tegelikult meespeaosa on võibolla natuke ümaramate näojoontega, kui ta mängus oli. Ei, nüüd on Last of Us Part 1 on Joel ka siuke... Paksem. Pedro Pascali näoga. Pedro Pascali näoga, jah. Mm-hmm. Pedro saab head näitleja palka. Jah, ei, aga ma arvan, et ta soovib juba hästi sinna. Mm-hmm. Juba jaos. Kas te vaatasite ära nüüd selle lõpuks? Jah, vaatasime ära. Kuidas ei vaadanud. Täiesti pekkis. Ma olen selles osas paari inimesega nõus, nimesid mainimata, et kui sa ei ole mängu mänginud, siis see võibolla tundub väga geneeriline zombie horror. Et läbi selle treileri rahuldatakse küll mängu mänginud inimeste vajadusi. Aga kõrvalt vaataja jaoks ma arvan, et see on siuke meh. Aga noh, teades, kui pop see mäng on ja teades, kui paljud inimesed seda mängu mänginud on, isegi mitte mängu mänginud, vaid vaadanud selle mängu, mänguvideoid, siis ma arvan, et ka ainuksi sellele sihtrühmale vajutades nad saavad päris populaarseks. Mm. Ja ma arvan, et juba... Kui isegi Walking Dead sai populaarseks, siis nagu ma arvan, et Last of Us'i sarjal ei ole just eriti palju vaja, et populaarseks saada. Ja Walking Dead sai alguses populaarseks ja nüüd mitte kedagi kotti enam, et siia maini seal mingisugust episoodi tehakse ja seal mingi kõrvalseriaal on tehtud ja nagu isegi ei mäleta, mis hooajast mul pooleli jäi. Et Walking Dead tuli väga õigel ajal ja ta vajutas seda tühimikku, seda zombi nälga, mis inimestel tekkinud on. Et selles mõttes, et The Last of Us'i seriaali saab kindlasti keeruline olema, kuna The Walking Deadis, ma arvan, on mingisugune 85% vaatajad pettunud. Vastab tõele. Vähemalt. Ma ei tea, palju neid zombisarju selles suhtes viimasel ajal tulnud on. Et Netflixis Resident Evil sari oli, mis oli vägagi... kas keskpärane või isegi alla selle. Oh, aga siis tähendab, et praegu on õige aeg vaadata, sellepärast on oktoober ja kõike spookit, mis vähegi võib kvalifitseerida spookina, võib tasu vaadata. Ja spoilerina saab juba ette ära öelda, et Resident Evil'i sarjale järge ei tule. Sest see oli nii sit, et lihtsalt Netflix canceldas ära. Mm-hmm. Ei, see on mõistlik vast. Mhm. Vot siis, liigume edasi Discordi, Donissim kirjutas Andri, lekkiva vesijahutusega ei tohiks põlev graafikakaart probleem olla. Kas see nali juba vanaks ei jää või? Ma arvan, et see on üks nendest igikestvatest naljadest. No Andril igal ühel omad skeletid kuskil. See, ma olen need nii avalikuks toonud, kui vähe kenegi saab. Ainus asi, mis antud olukorrasel puudu on see, et ma oleks võinud salvestada seda videot, kuidas see graafikakaart nagu leegiga süttis. Aga kas nutsid ka seal kõrval siis samal ajal? Nagu põlvede peal siuke nagu titaanikus. Kuidagi siuke dramaatiline hetk. Tõmbad sellesse lootasendisse ära ja ei oska enam midagi oma eluga peale hakata. Ei, sest et see on siuke kriisi olukord, kus sa leiad ennast tegutsemas ja mitte mõtlemast. Aga jah, erinevad lekkevideod ma vist olen salvestanud, isegi vist avalikustanud küll. No.
aga jah, mul seisab nüüd varsti ees graafikakaardi vahetus, nii et jah, vähemalt sindi kummita surnud pikslid. Tõsi, räägi meile või räägid hiljem meile oma surnud pikslitest. Mis pikalt ei ole midagi rääkida. Tegelikult siit tuleb nii kohe hea üleminek selle peale. Kõigepealt räägime, mida Tarmo 888 kirjutas Discordis. Neil, kel Steam Deck akku liialt kiirelt tühjeneb, pole akku probleem, vaid kalibreerimise probleem. Sulgudes tarkvara viga või nad esimesel korral ei laadinud täiesti täis. Lihtsam viis uuesti kalibreerida on pärast mängimist BIOSis akku täiesti tühjaks lasta, BIOSis ta ei tee automaatselt shutdown ja siis uuesti täis laadida. Shutdown funksionaalsust ma isult see ei kasuta, kui BIOSis on võimalik sisse lülita isegi battery storage mode, kui plaani Steam Deck kauemaks riiulile panna. Mul endal väheneb vist akku paar protsenti ööpäevas, kui sleep mode jätan, aga 95-100% vahemikus on täitud vist alati 100%. See kõlab mingisugune väga halb tarkvaraline mingi kiirustatus lihtsalt. Võibolla tõesti. Selles suhtes ma tundsin väga siiralt huvi, et ma algul ei saanud tema sellest seletusest mitte midagi aru, siis ma võtsin YouTube'i lahti, googeldasin seda, ja see tundus liiga palju tööd. Lihtsam juhe taga hoida. Ma mäletan neid aegu, kus sul see mobiilide kalibreerimisega tuli tegeleda ja siis sa pididki ala esimese QA kasutamise jooksul pidi täiesti tühjaks akku laskma kogu aeg ja siis ta täiesti täis laadima ja siis nagu mingi mida aegana. Ja praegu võiks olla nagu 21. sajand ikkagi. Võiks küll olla, jah. Aga arvestades kõike seda, mis maailmas toimub, siis enam ei imesta millegi üle. Siin kool tahtsin irooniliselt küsida Tarmolt, et mida teha siis, kui on surnud pikslid ekraanil. Aga selle jaoks on Valve'i support. Ja jõudsid juba vastuseni. Kas on levinud probleem või? Vist jah. Toho. Kui kiirelt need tekkesid sul? Mul, selles suhtes mina märkasin siis kättesaamisest 4. päeval, et, okay. et ma oligi siuke hämaramas toas mängisin ja siis üks, et kuna mul nagu nii see ekraan oli veidi tolmune, siis ma algul sellele ei pööranud tähelepanu, siis mõtlesin, et okay, et kuidagi nagu ikkagi see, kui see must taustal ja siis see ekraani valgus nagu läbi kumas, et siis see tolm hakkas häirima. Tõmbasin lapiga sisse ekraani puhtaks ja vaatan, et kenasti valged täpikesed ekraanil. Alla mõttes, ma olen nii vanas majas, raudselt on tolm. Jah. Ma enam tea kui 100 aastat vanas majas, nii et jah. Siis jah, oli see esimene mõte oli see, et fuck ei ole nii. Kiiresti googeldasin, proovisin seda ekraani mingit fiksi, et lased mis need on, et mingi teed piksel fix mingi video, et mis hästi kiiresti laseb punast, rohelist ja sinist valgust ja seda värvi laseb, et aga ei, see ei aidanud ka. Ja siis oli selge, et tuleb supporti pöörduda. Oled sa saanud juba nende, kes mingisugust vastu ka jääb? Siuks automaat vastuse sain, et jah, Allan, me oleme sinu jaoks siin, et sind aidata. Reaalselt siuke vastus oligi. Ja me saadame sulle RMA paperi, et seade tagasi saata ja me parandame selle sulle ära. Kui ei paranda, saad uue. Okei. Aga nad, selle vastusega oleks võinud juba see nagu RMA paper ka tulla, et see ei ole siuke asi, mis nagu võtab tükki küljest ära. Et oli aega vastata siis. Saab ka ju automatiseerida selle tõesti. No täpselt. Paned linki viid kuskile kõredima blanketi lehele lihtsalt. No see on reaalselt 2 PDF-i on see. Nojah, kas sa oled jõudnud otsusele ka, et mis su järgmised sammud on? Jaa. Kui nad nüüd mulle selle nädala jooksul neid pabereid ei saada, siis ma teen lihtsalt refundi ja vaatab edasi. Et see on siuke asja, et see ei tohiks neil nüüd ka tükki küljest võtta, et 2 PDF-i saata, et neile selle remonti saaks saata. Ja. Aga mina ikkagi arvan, et see on sellise tehnoloogilise tasemega seade, et sul ilmselt lihtsalt vahetatakse see välja ja saadetakse uus. Suurema tõenäosusega küll, kuigi mingi uudis jäi mulle silma, et nad
Valve nagu plaanis hakata avama ka neid repair centereid Euroopas ja USA's. Mm-hmm. Okay. Aga ma ei tea, noh, arvestades, et ma ütlengi, et ma veidi kardan lihtsalt seda, et kuna nad hakkasid ju hullu tempoga neid Steam Decki nüüd tootma, et ilmselt see ta praaki hakkab sealt arvatavasti rohkem välja tulema. Mm-hmm. Niimoodi juhtub tavaliselt, jah? Mm-hmm. Jaa, jaa. Ühtlasi ma sain täna enda Steam Decki kätte. Palju õnne! Yeah! Yeah! Go me! Kui kaks nädalat vastu peab, siis ma arvan, et... Siis vist võib juba natukene kergemalt hingata, jah? Ja. Kas sa oled juba käima ka tõmmata, või? Ma jõudsin mängida ja sõike paar tunnikest sellega. Alguses tegin paar roundi Vampire Survivorsit. Otsa loomulikult väga hea on. Jätkuvalt suurepärane mäng. Eriti selle platformil. Ja siis teisena mängisin Spider-Mani. Siis oli küll nagu sõike... noh, veits selline... Selline... Õnnelik olla sekundiks, sellepärast, et see oli nii äge. Mul on küsimus sulle, kas Spider-Man jooksis Steam Deckil paremini kui su lauarvutel? Jaa. Kas see üldse on küsimus või? Et selles mõttes nagu ma oleks seda formuleerinud kuidagi niimoodi, et noh, et nüüd sa oled seda mänginud PlayStationi peal, sitasti arvuti peal ja kuidas siis Steam Decki peal? Palju parem. Ei, väga hea on. Hästi lahe on handeldis mängida. Natukene nõuab arjumist nuppude asetus. Eelkõige sellepärast, et seal on jälle need kuredi ma tähed, aga ma olen harjunud, et kui sul on käes mingi seadeldis, siis mu aju automaatselt kasutab neid tähekombinatsioone, mis on switchi peal. Eks siis A ja B on vahetatud. Confirm ja back on vahetatud seal situatsioonis. Mul on täpselt sama asja on siia maani. Jah. Oh, teid vaesekesi. Mhm. See on see, kui sa oled harjunud kogu aeg Nintendo Switchi peal mängima, siis üks jätk avastad, et fuck. No see on see, kui su kesklinna korter on liiga suur ühe pipi ruuteri jaoks, no. Jep. Vot. Aga kuidas sulle siis nagu see käes hoidmise tunne see on, et kas sulle nagu sobib, see ei ole liiga raske või liiga suur see seada sinu ajaks? Esmamuljad olid sellised, et see vasak stick oli natukene imelik. Ta tundub natukene kaugel, et see kuidagi sõrm vajus, või no peal vajus sealt pealt ära. Mm-hmm. Või meeldan, et see on rohkem selline harjumise küsimus, et üldiselt ta tundub väga mugav. Mm-hmm. Not other than that, vaata. Ja mul oli ka see, et mul esimese korraga oli see, et ma automaatselt võtsin ta niimoodi kätte, et pöial läks selle siis touchpadi peale või mis see all seal on. Yeah. Aga jah. Kusjuures ma avastasin väga mugava fiatuuri, et nende touchpadidega on üllatavalt hea selle on-screen keyboardiga trükkida. Mm. Okay. Et see kuidagi hästi mugav oli, et kahe pöidlaga sa navigeerid neid tähti ja siis vajutad seda plaati alla, siis ta nagu registreerib selle nupu ütsena. Mm-hmm. Aga ämblik mees jookseb ilusti, et tõmbab akku kohe tühjaks. Ta tõmbab akku tühjaks, eks siis tund aega saad mängida? No põhimõtteliselt midagi siukest. Okay. Et ta on ikka väga nõudlik selles suhtes. Kas sa ikka akku laadisid täis? Jah, laadsin. Tubli. Ja panin kohe juhtme järgi täpselt nagu pakendis oli kirjas. Mm-hmm. aga räägime mängudest. Andri, kas sa oled ka mänginud midagi? No mina saan ikka öelda, et ma olen Fifat natuke mänginud. Mm-hmm. Mm-hmm. Ma olen ka. Räägime siis oma Fifa seiklustest. Pall on ümmargune, jätkuvalt. No mind ikkagi stuvitab kogu see ristvõrgus mängimise osa ja nii palju, kui ma nüüdseks sellest aru olen saanud, siis PC peal igasugused anti-cheatid ja asjad panevad kelbast, nagu ikka, nii suurte ettevõtete aasta suurimate mängude puhul kombeks on. Näiteks, mis siin vahepeal selgus on see, et kui sa oled harjunud mängima CSGO-d ja sul on Faceit anti-cheat peal, siis tegelikult EA anti-cheatile ei meeldi Faceit anti-cheat ja siis ta ei luba sul mängu käima panna. Okei. Okay.
aga tänu sellele, et nüüd kõik mäng FIFA nagu... või EA tahab, et sa ainult nende mängus oleks aus. Ja teised on suva. Siis sa saad vaata CSGO's kiiresti bänni ja siis saad ka ainult FIFA't mängida. Jah, täpselt. Aga mäng on aeglasem nüüd tänu sellele, et on ikkagist crossplay peale viidud ja nii palju kui seal me pühapäevase turniiriga saime aru on ka see, et erinevad lägi probleemid on ikkagist õhus, mis sul tegelikkuses, kui sa mängid ühe konsooli keskselt üle interneti, siis selliseid asju ei ole. Mm-hmm. Mis on nagu mingis kontekstis okei aru saada, aga ja samas teises kontekstis jälle, et nagu türa sa reklaamid siis selle nii suurelt välja, kui sa sellega hakkama ei saa nagu. Ja kui isegi nemad ei saa hakkama, siis kes üldse saab nii kus delay nõudliku mängu puhul ristvõrguga hakkama? Jah. Yeah. Ja nüüd mõtle selle peale, et FIFA otsib järgmine kord uue stuudio. Ja siis nemad peavad hakkama tegelema selliste probleemidega. Aga nad ei tegelegi, ma arvan, et nad euskanseldavad ära selle. See on see sama teema, miks näiteks ametlik WRC mängi saa väga, ootake nüüd peale, ma ei tea, viiendat või kuuendat aastat nad juba midagi suudavad teha versus siit koodmästers, kes ka nüüd EA oma annain. Et noh, et nemad ikkagi seda tegid mingid asju nagu õigemini alguses olles iseseise suur ettevõtte. Nojah, eks näis, mis sellest saab. Ma arvan, et palju paska. Tõenäoliselt. Mina sain teada, et kui sa mängid vastase vastu, kes väga ei trikita, siis on päris hea. Sa pead silmas klaavanid selle all. Siis saab isegi väravälid. Stenil õnnestus mängida 7-kordse Eesti aasta jalgpalluri Ragnar Klaavani vastu ja meil on videotõestus sellest, kuidas Sten oli parem. Ma lõi talle värava. Vot siis. On sul veel midagi siin või? Ei, praegu ei ole rohkem midagi. Siuke klassikline FIFA mängija, vaata ainult üks midagi muud ei mängi. Ma olen lihtsalt hästi töölainel siiani proovin mängutöö asjadega joone peale saada ja tegelikult tahaks erinevaid mängutöö järelga ja videoid üles panna, mis me näiteks ürituse kontekstis tegime ja siis siiani on üks remixi võistluse tulemused avalikustamata ja... Et siin kohal, kui mõni remixi võistlusel osaleja kuulab meie saadet, siis palun vabandust, ma tegelen sellega. Klapid on siiani karbi sees, ei ole välja võtnud. Ma ei ole ise kõrvahigi peale pannud sinna. Täpselt, jah. Ma mõtlesin, et mingi väike poist tuli vastu, tal oli mingi klapi karb käes, niimoodi niisugune suur, mõtlesin, et äkki tema tuli siit. Ei, ei tulnud. Tema ei olnudki see DJ. Heakene küll, Allan. Jaa. Mida sa oled mänginud mitte Steam Decki peal? Mitte Steam Decki peal olen mänginud... seda Devil, siis on Devil, Soul Hackers 2, mida ma ootasin väga tükk aega. Ja kui kaua täpselt? Kolm pool nädalat. Oh. Kõigest. No see selleks. Ühesõnaga pikalt oodatud mängija on senimaani pigem pettumust valmistanud, sest kuna tegemist on mäng on Atluse poolt välja lastud ja selle mänguga on tegelenud see tiim, kes tõi meie nii siukse toreda teose nagu Tokyo Mirage Sessions FE, et mis oli ka siuke üsnagi keskpärane rollikas ja siis see kumab ka nüüd tugevalt Soul Hackers 2-s. Et ülesehitus on üsna sarnane ja see, noh, üldse mäng kuidagi, noh, ta on ilus, ta näeb ilus välja, aga see sisu on siuke väga, väga kuiv ja igav sinimaani olnud, et ma loodan, et äkki see nüüd nii-öelda kasutab seda klassikalist Jaapani rollika ülesehitust, et mängi 10 tundi, siis mäng läheb paremaks, aga senimaani nagu ei ole seda näha olnud. Kui sa hakkasid sa lauset ütlema, siis ma käis korraks jõnks läbi keha, et kas ta tõesti ütleb mängi 60 tundi ja siis läheb mäng paremaks. Ei. Tavaliselt on see 10 tunni reegel, aga... 10 tundi on päris palju. Ja on ka seda sorti mees. Mul on hetkel kuskil 6 tundi mängitud ja absoluutselt ei klikki ära. Pigem ongi see, et täpselt kogu aeg selline tunne, nagu mängiks Tokyo Mirage Sessions 2. See on nagu kohtinguga, et kui esimene kohting ei tööta, siis see ei anna 10 aastat võimalust. Jah.
põhimõtteliselt küll. Rääkides sellest 10 tunni värgist, siis proovisin, see on väike kõrvalpõige, proovisin sellist asja nagu Lego Brick Tales, selle demo on Steamis. Ja siis ma mängin seda 16 minti, siis mõtlesin, et ma ei vitsi mängin seda rohkem. Selle oli Lego mängu kohta alguses liiga palju melisemist ja siis see nagu, kui sa jõudsid ehitamiseni, siis see oli ka kuidagi selline hästi tüütu ja koomakas. Mm-hmm. Ja siis ma mõtlesin, et ah, ei vitsi. Mm-hmm. No selge. Mm-hmm. Siis sinu jaoks on see Lego Builders või mis see mäng oli? Brick Tales. Ja, et see on parem võibolla. Ja see, kus sa ainult ehitad. Või oli see Lego Journey või mis iganes? See võtled see... Journey on see mobiilimäng, on ja? Algselt. Oota. Võimalik. Lego Builders Journey. Jah, Lego Builders Journey. Mm-hmm. Ja. Peale saab kokku õige. No näed siis. see on see atmosfääriline ja see tundub päris huvitav isegi. Aga teise mänguna ma, kuna meil siin level 1 Discordis tekitas furoori siuke mäng nagu Elder Scroll Skyrim, siis otsustasin, et tuli meelde, et mul oli see kunagi soodukaga ostetud, siis ma panin selle Nintendo Switchil peale ja hakkasin veidi seda mängima. Miks see tekitas furoori? Sellepärast, et Nintendo peal ilmus, mis ta on? Anniversary Edition. Ja see maksab mingi 70 eurot või 80 eurot, ma ei tea, palju ta on. Dollarites oli 70 eurot. Kuidas ta üldse Switchi peal hakkama saab? No. Üllatavalt hästi, selles suhtes, et ta ei näe nüüd kõige krõbedam välja, aga mitte midagi hullu, et see iganend Skyrimi graafika nagu Switchi puhul on pigem eeliseks. Okei. Aga jah, selles suhtes, et mäng on jätkuvalt hea ja tore on aegalt seda Switchi peal mängida. Ta, no jooksebki vist on 30 kaadrit sekundis ka, et arvestades tegelikult kui suur maailm see on, siis Switch saab sellega väga hästi hakkama. Ega Witcher 3 vist ka ju tegelikult optimiseeriti päris edukalt ära sinna Switchi peale, nii et... No, kas just nii edukalt? Mitte nii edukalt, jah. Ta jätab visuaalselt, et ta ikka soovida päris korralikult, jah. See on selline suht udune. Aga ta töötab, see on juba oma ette muljetavaldav. Mida ei saa kõikide mängude kohta rääkida. Yeah. Aga jah, ei, selles suhtes, et Skyrim, olgugi, et seda mängu on juba, ma ei tea, mitmel eri platformil ja mitmes eri versioonis müüdud, siis ta on tore mäng. Mm. Aga Bethesda võiks aru saada, et aega on edasi minna. Jah, et kas just nii palju küsida Switchi peal? Mina saan Skyrimi kohta öelda täpselt nii palju, et ma olen ainult seda algust mänginud, see kui mul peaaegu pea maha lüüakse. Sinna maani ainult või? Ei, no siis seal natuke draakoni ees peitsin ka ennast ära ja siis. Mm. Heakene küll. Mina mängisin viimalt enne nüüd seda nädalat, mängisin Skyrimi kohe mõtlen sulle 11 aastat tagasi. Mm. Siis kui ta ilmus, siis ma tegin ta läbi ja rohkem ma ei mänginud. Mul on selline tunne, et mul jääb ka see sinna, sest ma mängisin 360 peal ja mul lõpus 2 missiooni tegemata. Nali läks küll mööda, aga ma tahtsin öelda, et 12 aastat hiljem ussin sama Skyrimi tagasi. ja tagasi. Oi, Blin. No, heakene küll. Allan, sul kõik... Vist küll, jah. Mm. Heakene küll. Paar saadet tagasi Ragnar vist rääkis sellest Metal Hellsingerist. See on siis üksikisiku vaatas tulistamismäng, mis on ühtlasi ka rütmimäng. Et kui sa rütmi ajal vastasid tabad, siis saad rohkem punkte ja rohkem tämmi teed vist ja mida iganes veel. Ja üpriski tuus oli. Ma nagu alguses olin veid skeptiline, aga siis kõrv harjus ära ja hakkas tabama vastaseid täpselt õigel ajal ja siis hakkas nagu toimima kogu see kooslus. Mm. Et kuidagi läheb kokku, aga jõhker tuumikloon on küll. Nagu kõik on lihtsalt mingi kopeeritud põhimõtteliselt. A tuum on ju ka rütmimäng tegelikult, nii et. Jah, kõik on rütmimäng, kui sa väga ei tahta. Kui sa paned metronoomi tööle, vaata. Kodus.
siis tulistad täpselt õigel hetkel. Totaalses vaikuses ja kõik ülejäänud helid keerad kinni ja siis su käib ainult see. Ja siis sa tulistad, mul sa tapad. Helsinger nagu kuidagi absoluutselt ei klikkinud ära. Okei. Okay. Mul et alguses ka, aga siis ma tegin ka ainult kokku kaks levelit praegu. Ma ei usu, et ma seda lõpuni teen. Ma nii palju ta tõesti ei klikkinud. Ma ei viitsi väga vist. Veel ühte põrgu mängu läbi mängida. Aga see klik toimus tegelikult suhteliselt kiirelt. Mulle kas läks 16 minti või? See tuli isegi kiiremini kui 16 minti. Seal oli muidugi jää, tegelikult ma skippisin kõik vahe videot sellepärast, et seal oli ka miski pärast palju mölisemist ja ma ei absoluutselt viitsin. See oli reits snusfest. Jah, see juba tundus selline. See mingi viimase ajal mulle käib ka jõhkralt vastu see mingi mölisemine, sest et mul tuli praegu meelda, et üks õhtu võtsin Defloopi ette. Ja seal oli ka seda mölisemist asja oli nagu nii palju, et ma ei tea, võibolla mängisingi seda 16 minti, siis panin kinni. Lihtsalt ei viitsinud. Ma vaidleks nii palju, et Deathloopis see mölisemine ei ole niivõrd häiriv, et nad teevad seda siiski pigem sul gameplay ajal. No, jah, tõsi. Ja sul on nagu, okei, mingi paar tseeni on, kus nad seal füüsiliselt kohtuvad, aga siin reaalselt skipid seda cutscene. Mingi igavad cutscene'id olid ka nii palju, kui ma nägin neid. Siis see oli suhteliselt tüütu. Et sa ei saa midagi muud teha, et sa pead lihtsalt seda vaatama või siis skipida. Et see on nagu kuidagi halb design. Okay. Mulle selles suhtes need boomer shooterid meeldivad, et seal on visatakse siin kohe mängu ja hakkad toimetama, et ei ole mingit siukest, et ja nüüd on see ja see ja mingi pool tundi on möödunud ikka vahid mingit vahevideot. Mäleta, mille peal see ei olnud see mäng. Ma tean, et ma proovisin midagi viimasel ajal, kus oli nagu hästi pikalt mingi möla veel ees. Aga mul ei tule ette igades, mis see oli. Ma pakun, et mul on vaja veel metal, kui ma tahan nagu Metal Helsingerisse tagasi minna, siis ma pean natukene seda kalibreerima. Ma läksin suhteliselt külmalt sisse. No, ja pead seda päästikult päris korralikult. Ja sellepärast, et seal olid mingid instantsid, kui ma nagu sihtisin pihta, aga ei läinud pihta. Et see aegajalt tekis juba mingi error. Mina tegin lõpuks niimoodi, et ma panin juhtme külge ja kalibreerisin juhtmega. Sest avastasin, et väike ikkagi input lag on sees. Jah, igates. Aga õnneks see on Game Passis, nüüd see on hea asi, mida proovida. Veel asjad Game Passis, You Suck at Parking. See on selline pool pealt vaates. Ma ei tea, kuidas. See ei ole sõidumäng, see ei ole otseselt mõistatusmäng. See on selline veitsreaktsioonikas võibolla. Ma olen seda ka natuke mänginud. No näed, siis sa tead, mis see on. Ma tean väga hästi, mis see on. Ja, tuus oli. Jaa, see on hästi lahe. Ma olen kunagi selle demoga mänginud. Võibolla isegi mainisin seda saates. Aga nüüd on see välja tulnud. See on ka Game Passis olemas. Sul on pisikene auto, mille sa pead... Või noh, pisikesed autood, see on spoonivad uuesti lihtsalt järjest. Mille sa pead konkreetsetele kohtadele parkima. Sul on ainult kaas. Sul ei ole tagurpidi käiku. Ja sul on igasugused erinevad takistused tee peal ala mingid laseräärad tee ääres ja siis mingid suured magnetid, mis kisuvad siin enda poole ja mingid boosterid ja hüpekad ja teab jumal, mis veel ja siis sul on mingi spetsiifiline aeg, mille jooksul sa pead enda auto ära parkima ja sul on mingi tavaliselt mingi 2-3 parkimiskohta. Ja igal autol on kütus, mis saab otsa, ja, et sa liiga kaua ei saa lukardada. Sa ei saa liiga ettevaatlikult ka edeneda, et sa pead tavaliselt kohe kaasi põhja panema ja siis üritama teele jääda ja finishisse jõuda nii-öelda. Selle mängu puhul see, et ta nägi nagu suuke mõnus indi pask välja, mis mulle meeldib, aga siis seal ma läksin mingisugused, et esimesed levelid olid suuksed, et oh, lahe, ja siis tulid need miinid või pommid või asjad. Yeah. Ja siis kuidagi nagu see tappis minu jaoks selle ära, kui mul tuli järjest level, et mille see raskus oli, seises ainult selles, et seal on need pommid. Et mul oleks nagu meeldinud see, kui see kõik need
mõistatused mingis konteks olekski jäänud nende tasapindade ja mingi trajektoorid ja selle peale on ja siis jääd, okei, sõidad rajalt välja ja saan aru, on ja. Aga kus need kurad need pommid tulevad? Või nagu miks need pommid seal on ja siis mul läks alt F4 kinni. Seal on mingi see teema, et sa valid neid levelid kuskil nimelt overworldis, sõidad ringi, seal on mingid erinevad need ka kohad, kus sa peatad ja siis valid selle leveli. Ma mäletan, et demos oli see kuidagi parem, et sul oli see nii-öelda raskuskõver oli kuidagi siuke tasasem, et sul oli normaalsemaid levelid rohkem, aga siin oligi kohe, et oh, sa teed paar normaalselt ära, siis järgmine lihtsalt pommid igal pool. Ja täpselt. Et võib olla, kuna sul oligi vaata see avatud maailmas see levelite valik, kus sa ei saanud päris täpselt aru, et millises järgmise peaksid võtma ja suure taanus, kui ma sõitsin käike nendest õigetest mööda ja siis jõudsingi kohe nagu mingisuguses hardcore pommimaailma, et saa nüüd hakkama. Et selles mõttes, et ma ei ole ju mingisugune ala hakka paris või ma ei tea, kus kohas on. Ja siis lõpuks seal on mingi ka mingi Battle Passi süsteem ja siis negatiivne asi oli see, et sa ei näe nagu mängusiseselt, et palju see maksab, et sa pead sinna poodi minema ja siis alles saad teada, et palju see maksab. Ja mis see Battle Pass sul annab? Ja mingit kosmeetilist pahna saad auto külge panna. See ei ole oluline, aga lihtsalt see nagu ei muuda ka midagi, et sa ei osta neid asja automaatselt, kui sa lähed sinna poodi, aga lihtsalt see on kuidagi siuke tüütu vaheast, et why? Aga muidu on see fun. Ja viimane asi, tuunik, Gamepassi mängudest viimane asi, tuunikud proovisin uuesti, ma läksin tagasi, kuulasin ühte podcasti esmalt ja siis sain teada, et seal on selline asi ka nagu mängu hästi lihtsaks tegemine, et sa lülitad tämmi välja, vastasid tämmi välja ja igasugused muud sellised meetrid saad enda kasuks panna. Ja mõtlesin, et ma annan nagu sellele ühe võimaluse veel, sellepärast, et ma jäin kuskile eriti tobedasse kohta kinni ja siis ma sain sealt kohast mööda ja avastasin seda maailma, jätkuvalt on hästi nunnu ja tore ja siis sain aru, et see on ka hästi tüütu sellepärast, et seal on jõle pikad vahemad, kus sa pead nagu edasi tagasi käima ja sul ei ole nagu, kui sul ei ole mingit konkreetset markerit maas seal. Mis asi see tuunik on üldse? Kolmanda isiku vaates, või noh, see on ka nagu siuke pool pealt vaates, seiklus nagu Zelda vaata, aga lihtsalt mingi rebasega ja ühe sõnaga seal ei ole mingit siukest head fast travel süsteem, seal on mingit hästi harvad punktid, nendeni jõudmine võtab hästi palju aega, kui sa lähed jala, siis see võtab veel rohkem aega, sa pead igast võibolla mingitest koobastest läbi minema, teab mida veel, ja see muutus nii tüütuks, siis mõtlesin, et ma ei viitsi rohkem, et isegi siis kui sa tead, et sa ei saa vastastelt kotti, siis nagu see mäng ikka kotib sind kuidagi natukene, aga noh, kui sellest mööda saab vaadata, siis ai kes, see on tore ikkagi, et seal on nagu seal alguses oli kindlasti seda sense of adventure'it, aga nüüd ei ole enam eriti adventure'it, kui ma pean kogu aeg samadest kohtest läbi käima, et jõuda mingitesse uutesse kohtadesse. Ning mäng, mida ma olen tõenäoliselt kõige rohkem mänginud sellest nimekirjast. Cyberpunk 2077. Miks? Sellel on hea vastus, Allan. Aitäh, et sa küsisid. Täpselt nii nagu absoluutselt kõik teised inimesed, kes praegu Cyberpunk 2077 mängivad. Vaatsin ka mina ära Netflixi anime Cyberpunk Edge Runners. Mõtlesin, et holy shit, see on kõige ägedam asi üldse. Ma tahan veel seda tunnet, seda küberpungi tunnet tunda ja siis ma panin selle mängud uuesti tööle. Ja kas sa tundsid? Cyberpunk on hästi lahe brand. Cyberpunk 2077 senimaani minu kogetud asjadest on kõige nõrgem selle brändi esindaja. Mis veel sellesse brändi kuulub? See anime, see Johnny Silverhandi kuju, mis mul on voodial karbis. Kus sa ossid selle? Laekast.level1.ee ja kollane Cyberpunki T-särk. Need kõik on lahedamad kui mäng.
Isegi see Secret Labi Cyberpunki tool oli väga tuus. Oi, plee, seda tooli tahaks küll. See tool on lahe. Tegelikult see esimene, see Cyberpunki trailer ka, mis tuli aasta mine mundi, mis oli 2013 või? Ma arvan, et isegi kõik trailerid võivad lahedamad olla. Ja see 40 minuti gameplay, mida kunagi näidati, see oli ka väga tuus. See esimene trailer on minu jaoks, okei, ma ei ole seda animet veel vaadanud, ma tahan seda vaadata, ma ilmselt vaatan seda peale seda, kui mu naine on Eestist ära läinud. Aga see on jõhkralt hea. Aga see esimene trailer... Oota korra, sa saadad elukaaslase minema selleks, et vaadata Netflixi anime. Andri on see, et ta ei... Sten, kas seal on mingit seksuaalset kontenti? Ei, seal ei ole just nagu ma seda. Ei, seal on seksuaalset kontenti ka. Mis ei saa seda vahvustust tuua. See on väga horny. Aga Andri on lihtsalt see case, et ei taha, et naine näeb, et Andri on salamisi weeb. Mitte, et tema ei oleks mingit kümned erinevad animasju ära vaadanud. Aga sa ei taha, et sina vaata samasugune. Ühesõnaga, see esimene trailer, mäletate seda esimest trailerit, see lugu seal, see tšik seal põlvitamas. Natukene mäleta. See, kellel need kuradi terad. Ja siis see muusika pala seal. See oli jõhkralt hea. Aga... Anime on ka väga hea. Okei. Okay. Jah. Mul on hea meel, et anime on nagu parem kui mäng. Jah. Mõnes mõttes on jätkuvalt kurb, et see mäng ei ole nii hea, et see mäng ei suuda nagu sellele tasemele tõusta, aga samas natukene saab ka nagu tänulik olla sellepärast, et seal animes on hästi palju sellised disaini elemente, mis on mängust pärit ja tegelikult Cyberpunk on loonud hästi intrigeeriva maailma, mille peale saab ehitada selliseid lugusid, nagu seal animes on. Aga see nüüd on tegelikult teine kord, kui Netflix oma animega viib mängijaid mingi konkreetse mängu juurde tagasi. Esimest korda oli League of Legendsiga seda. Jah, aga League of Legendsi puhul mina küll ei taht kuskil minna. Ei, aga see, aga seal ma tean väga mitmeid tüüpe, kes nagu vaatasid selle animära, ma pole League of Legendsit võibolla 5 aastat mänginud, annaks veel ühe võimaluse ja siis nad said aru, et kui Cancer see mäng tegelikult on, ei pane seda melu sees uuesti käima. Aga et nagu, kas seal on äkki mingisugune muster tekkimas? Võibolla. Jah, võibolla. League of Legendsiga on täpselt see sama asja, et see seriaal on parem kui mäng ise. Aga see seriaal oli räigelt ja mulle räigelt meeldis. Aga just, et nagu, et kui nüüd nagu Cyberpunkiga teeb seda sama asja, mis võiks olla järgmine asi? Mis on kesine mäng, aga millest võiks saada hea loo? Witcheri anime oli ju ka, aga see oli suuke okei, aga Witcher mängun on nii palju parem. Pihva. Palun ei. Kallis Netflix, palun tee Pihvast anime. Joh, ei nüüd nad peavad tegema, mis oli EA Sports FC või? Jah. Tuleb see järgmine jaa selle kohal. Need for Speed Heat. Jah, Need for Speed. Aga Need for Speedi animet võiks küll teha, sest et seal on ju need Jaapani popkultuuri seoseid ju kogu sellest driftimiskultuurist ja siis see, mis see valge auto oli, millega nad seal mäest alla sõitsid driftides, kuidas üldse see driftimine tekkis. Vaatas mingit tokki selle kohta, et oli üks tüüp, kes nagu oks küll kes sõitma. Mõtled kokain vetsu see prill laua peale. Japan Drift White Car. Ja see sama, sellega nad hakkasid sõitmiselt kuskilt mäest alla. Ma praegu räägin nii detailsetest asjadest, aga... Oota, kas me saame nüüd selle... Appikene. Miks ei võiks olla kuskil... korralikult mudelit või suuremat pilti. Jopp, Antoni. Ma googeldan ise seda natukene. Googeldan. Ühe sõnaga tulles tagasi Cyberpunki juurde, siis ma olen nüüd mänginud seda mõned tunnid PlayStation 5 peal, seda kõige uuemat patchi, mis väidetavalt jälle hästi palju muudatusi teeb ja palju paremaks teeb. Seal on nüüd on linnas palju viiteid animele, mis on tuus.
aga kui need nagu kõrvale jätta, siis tehnoloogiliselt või no, tehniliselt on ta jätkuvalt natukene katki, vähemalt minu versioon tänavad on vahel ikkagi tühjad, käid tükk aega ja ühtegi autot ei sõida või siis vaatad kaugele silmapiirile ja autod kaovad ära ja tekivad ja see pop-in on üldse jätkuvalt probleemne ja kui sul ei ole see performance mode peal, kui sul on see, et sa tahad ray tracingut, siis võid nagu suksest heast mänguelamusest ainult unistada, sest kõik on nagu hästi selline kuidagi lodev ja ujuv ja rõve lihtsalt, rõve tunne. Just tahtsingi küsida, et kas sinu meelest see ray tracing mode peaks jooksma 30 kaadrit sekundis? Mm-hmm. Minu meelest, eriti kui sa autos oled, siis on küll nagu pekkis. Minu meelest see ei tundu isegi mitte 30 kaadrit sekundis, vaid see tundub nagu veel halvem, sest ma olen Switchi peal mingi shooterid mängin, mis on 30 kaadrit ja see on palju, palju nagu nauditavam kui see kuidagi siuke ujuv ja katkendlik ekraanipilt, mis selle cyberpunkiga on. Mm-hmm. Jah. Ma olen mänginud neid mingid siukseid neid mitte kõrval missioon, aga seal on sellised juhtumid. Bountid või asjad on seal ka. Mitte bountid. Ma mõtlen okay. Lihtsalt nagu siuksed pisikesed kõrval lood, mis sul selline maailm on ära peidetud ala, et pargis on pingi peal istub üks munk ja ütleb, et aah, kuule, kas sa tahad mingit meditatsiooni ja siis ta paneb sulle selle mingi selle VR seadme pähe ja siis sa oled kuskil metsa sees ja räägib sulle mingit rahustavat juttu ja siis ta tõmbab minema ja see ongi kogu see kuredi missioon. Kunimitsu Takahashi, tal oli valge Nissan Skyline ja siis sellest inspireeriti see anime. Initial D, jah. Yeah. Yeah. Väga hea. Nii et Netflix palun Need for Speedist yeah. Anime. Initial D call on Need for Speed. Siis on nagu vaata, sul on brand olemas. Kaks brändi kokku lihtsalt. Ja siis see leis on Netflix. Rohkem raha, jah. Rohkem fänne. Jah. Yeah. Aga lõppkokkuvõtte Cyberpunki kohta on siis see, et ma tõenäoliselt mängin seda veel edasi. Ma ei leia, et see oleks väga hea mäng. Mulle jätkuvalt on jätkuvalt see nagu kogu see võitlussüsteem on pisut kesine ja kuidagi siuke puine ja kõik need tehnilised probleem, mis seal jätkuvalt on nagu piinevad seda mängu, aga mulle meeldib. Mulle väga meeldib minu enda tegelase häälnäitlemine. Ja mulle meeldib see teoreetiline linn või noh, nagu see mulle meeldib see linn teoreetiliselt ehk siis selle linna idee ja kogu see maailm ja kogu see bränd, et nagu need hoiavad mind veel seal olgugi, et see mäng ise on nagu above average nii ta on What? Need olid mängud sel nädalal enne veel, kui me uudiste juurde liigume, siis youtube.com/level1 see, seal on selline kena tore nupuke nagu join, sellele vajutes saate toeta meid, meie tegemisi, ligipääsu mustale saatele, striimide ajal, kui need toimuvad, kasutada meie lõustadega mochisid ning seda võimalust on kasutanud, nuppu vajutanud juba Kadri, Mihkel, Heiki, Jutlustaja X, Rasmus, Andres, Örü, Rein, Donisium, Rallih 007 ja Hanna. Aitäh teile! Aitäh! Ja aitäh, Henri, kes jätkuvalt YouTube'i sisukordi loob. YouTube'i tahaks tulevikus lähinädalatel teha Splatoon 3 video. Teeme. Seega hoidke silmad lahti senimaani. Sel nädalal võite vaadata ära esimese osa ja järgmisel nädalal vaadata teise osa. Siis on põhimõtteliselt... Kas sa just antsid lubaduse või? Ei, ma lihtsalt ütlesin, et nad võivad ära vaadata selle. Okei. Okay. Ma ei olnud midagi. Kartma. Ma lihtsalt ütlesin, et need võib ära vaadata, võib kas või kohe ära vaadata, siis on lihtsalt rohkem ootamist. Aga õnneks on seal veel videoid, mida vaadata, vanu videoid. Level1.ee, seal võib leida ka kindlasti midagi uut ja huvitavad. Ma tahaks mingi pikemas perspektiivis isegi sellest Cyberpunki elamusest natukene tekstiliselt ennast välja elada. Ning mängud, mis kahe podcasti vahel ilmuvad 7. oktoober No Man's Sky Switchi peal.
11. oktoober, No More Heroes 3 PC, PlayStationid ja Xboxid, Coral Island Steam Early Access PC peal, Super People Steam Early Access PC peal ning Asterigos Curse of the Stars PC, PlayStationid ja Xboxid see 11. oktoobril. 12. oktoobril Time Melter Steam Early Access PC peal, Stardews Steam Early Access, Lego Brick Tales PC, PlayStationid, Xboxid, Switch, selle demo on Steamis praegu olemas. War Pips PlayStation 5, PlayStation 4, Xbox One, Xbox Series X, S ja Switch. Ma ei tea, miks ma siin eraldi lugesin, sellepärast, et siin oli lihtsalt mingi typo, siin oli kaks PS Vita. Ja Heroes Rest Steam Early Access, see kõik 12. oktoobril. Ning 13. oktoobril Lost Eidolons, PC, The Eternal Cylinder, Steam, PlayStation 5, Xbox Series XS, Sunday Gold, PC, The Darkest Tales, PC, PlayStation, Xbox, Switch, Cultic, PC, peal Trifox, PC, Fox One, Switch, Fueled Up, PC, PlayStation, Xbox One, ning VRC Generations, Jeesus Kristus, ma ei oska lugeda. PlayStation ja Xboxid. Jeesus. 13. oktoobril. Siis nüüd on viimane veerit see antud arendaja poolt, on ja. Kohe kontrollime üle. VRC Generations. Developer Kilotoin, publisher Big Ben Interactive. Ma mõtlen, et see vist on viimane ja nüüd läheb Codemaster selle üle see. See on võimalik, ja. Ei ole siis ühe sõnaga. Ja. Ja. Generations. Ju siis võtavad kokku enda karjääri ilusti. Hea üleminek, kes veel enda karjääri kokku on võtnud? Eesti mängutööstus. Oi, see on natukene naljakas, aga tegelikult sõht kurb. Siin nädala vahetusel saime teada, et Saumis on toimunud juba eelmise aasta lõpus päris korralikult suured muudatused, nimelt Disco Elysiumi arendanud stuudiost on lahkunud selle stuudio võtmefiguurid Robert Kurvits, Ellen Hintpere ja Aleksander Rostov. Nad on siis põhiloomingulise poole juhtmefiguurid. Jah, põhiloomingulise juht, sellepärast, et Kurvits on kogu selle maailma idee autor, plus siis nagu disainer, põhidisainer, Hintpere oli tsenarist, Rostov vastutas kogu selle kunstilise poole eest. Kunstiline juht oli no, nende nagu käekiri selle mängu juures oli vägagi tuntav. Algusest ja lõpuni oli nad selle tunda. Ja. Aga Kurvitsu tegelikult, et mingi aeg minu mõelest eelmisel aastal käis see korraks uudistest läbi, et Kurvitsil võeti osalus sealt ära. Või osalus jäi, aga ta vist võeti juhatusest välja. Või? Võib olla. Midagi sellist oli igal juhul. Vaatame, äkki ma leian. Mina seda ei mäleta küll, aga nagu see, ega see suhteliselt keeruline olukord on küll, et ta nagu tema ja Rostov mõlemad oli vist osanikud seal Saumis ja noh, kogu nüüd ongi huvitav, oleks huvitav teada saada, et mis nagu nendest õigustest saab, et sa oled seal niimoodi, noh, pool oma elust niimoodi ehitanud ühte maailma üles, et mis saab alguse sellisest tavalisest D&D mängust kasvab selliseks suureks brändiks ja siis öeldaks, et tavai tõmba minema. Lappanud samuseid. Jah. Aga noh, see ei ole esimene kord, kui kapitalistlik maailm võtab kunstnikelt nende autoriõigused. Jah. Eriti nagu Disco Elysiumi puhul on see hästi irooniline, et see on üks väga selline oluline element sellest mängust või noh, nagu sellest loost. Aga ma arvan, et see on ka selline üks vastus küsimusele, et miks püha jõudne lõhne ei olnud veel ilmunud kuigi lubati inglise keeles. Et see oleks nagu olnud suhteliselt loogiline asi, mida kohe ja kiiresti teha. Ma vaatan kiiresti, kas ma leian kuskilt selle uudise üles või ja, leia. Sa oskad ehk paremini otsida seda. Igates selle uudise tegi siis teatavaks Martin Luiga, kes oli ka üks Saumi asutatest. See vist isegi puudutus
stuudiot ja siis ta oli osaline ka selle nii-öelda kultuuriliikumise kultuuriühingu poole pealt, mis oligi nagu tema uudise suurim üdi, et see lakkab olemast. 24. november 2021 käis see uudis läbi, et Kurvits kutsuti juhatuse liikme kohalt tagasi. Mm-hmm. Aga siis siin oligi niimoodi, et oli loomingulised erimeelsused, aga siis tal minu mõelest see osalus jäi veel alles. Ja see, see on siuke loogiline ajaaken. Ma lugesin, Kotakus oli siuke lisa, et nad üritasid ka täpselt veebruaris Kurvitsaga intekat korraldada ja siis stuudios öeldi, et ei. Mm. Siis ilmselt, kui kõik need Rostovite tüübid vastavad enda tegelikult eelmise aasta lõpust on ettevõttest lahkunud, siis ilmselt tegelikult samal ajal see nihestatus ilmselt siis toimuski. Ja. Luiga muidugi niimoodi siit sealt kompamisi andis Twitteris erinevaid kommentaare ja andis mõista, mis probleemide tõttu need see kolmik sealt lahkus. Siis ütles, et raha inimeste tõttu. Mul on Luigaga üks väga huvitav suitsunuga alkoholilembeline vestlus olnud selle aasta kevadel. Umbes antud teema põhjal ei saa täpselt rääkida, aga eetri lõhn oli kõik koht täis. Eks ta ole. Hästi kurb. Järjekordne siuke offer, kes on hammasrataste vahele jäänud, see stuudio. Mm-hmm. Meil kõigil on ideaalid, aga nagu teame siis päris maailm ei luba neid omada. See on nagu, tekibki sellega seoses hästi palju küsimusi, et kuidagi nagu mulle meeldis selle mängu puhul see, et sul olid kunstinimesed, kes ei saanud rahast aru ja sul olid rahainimesed, kes siis mingis kontekstis ei saanud kunstist aru ja kelle nagu ühendavaks jõuksis oli gender, kes sai siis nii-öelda rahamaailmast ja ka kunstimaailmast aru ja see kuidagi tundus nagu nii ideaalne kooslus ja läbi selle see, et nagu need esimene suur projekt sa ju saavutas ka nii rahvusvahelise edu, siis see kuidagi läbi selle mul on nagu jäänud mulje, et see elupõline küsimus, et kunstnikud ei oska raha teenida. Mm-hmm. Ja raha inimesed ei oska kunsti teha. Et lihtsalt, et nagu Steve Jobs näiteks oli üks nendest, kes oskas nagu mõlemat ja siis nagu vaata, mis tema suutis saavutada. Ja aga et nagu need on kaks maailma, mis on tegelikult nii vastuolulised, aga üks ei saa teiseta ja teine ei saa esimeseta. Ja nüüd siis on jälle see üks nagu näide sellest, kuidas siis nii-öelda see rahamaailm võidab. Põhimõtteliselt küll, jah. Kapitalism. Kapitalism, ei. Aga selles mõttes, et ikkagist mõned tuttavad, kus on ettevõttes on jäänud praegu ja ma olen enam kui kindel, et nad selle teise mängu teevad ja eks see teine mäng siis selles kontekstis saab nagu märgiline olema. Tegelikkuses, mis ka siin on ju paar korda kuskilt postitustes käinud läbi, et tegelikult see teine mäng peaks juba olema seal staadiumis, kus ta see loominguline aluspõhi peaks nii tugev olema, et nad suudavad ikkagi selle nagu ära teha. Ja seda Luiga andis ka mõist, et see on nagu vastab nende, nagu see jõuab inimesteni enam-vähem sellisel kujul nagu algselt plaanit, et see on nagu piisavalt kaugel oma asjadega, aga see võib kaua aega võtta nagu esimenegi mäng. Aga see on okei, sest et nagu rahalisi probleeme neil enam olla ei tohiks, et selles mõttes võivad rahulikult võtta oma aja ja kui seal ei ole ka mingisugust kolmandat osapoolt, kes neile näpuga näitab, et iga aasta peab mäng tulema, siis selles mõttes on kindlasti okei. Eks näis, mis selles saab, ja. Aga mis teha? Elu on karm, aga ebaõiglane. Elu on karm kohe kindlasti ka Google jaoks, aga kas just ebaõiglane on sellepärast, et see oli asi, mida kõik nägid kilomeetrite kauguselt tulemas. Meie pilgud olid horisondil siis, kui Google pööras pea piinlikusest kõrvale. Ühesõnaga Google Stadia pannakse kinni. Oh, yeah. Milline üllatus? Mitte keegi ei osanud seda oodata.
Ma pigem ütleks, et minu jaoks oli üllatus, et see nii kaua kestis. Ja, see oli selline tüüpiline kommentaar, mida internetis leida võib. Teine oli see, et miks neil nii kaua aega võttis sellist. Mm-hmm. See oli selline alternatiiv. Aga jah, Google ütles, et, et ei tööta nii hästi ja siis 18. jaanuar aastal 2023 on see päev, kui juhe lõplikult seinast tõmmatakse. Praegu vist on juba pood kinni pandud, et sa ei saa sealt midagi juurde osta. Sellepärast, et nad vähemalt seda teevad õigesti, et maksavad su raha tagasi kõikide asjadest, mis sa oled seal läbi Google Play ostnud. Google rahalis probleem ei ole ju. Seda küll, jah. See on lihtsalt järjekordne näide sellest, et elagu digitaal ajastu. Et põhimõtteliselt pannakse server kinni ja no, näge, mis su mängud. Mm-hmm. Aga seal ma lugesin natuke erinevate mänguarendajate seisukohte. Tegelikult Google ju lükkas roppu raha nendesse suurtesse mängudesse, et need tuua Google Stadia platvormi peale. Mm-hmm. Kuskilt käis isegi... läbi, et Rockstar seal ikka 10 miljoneid. Ja Red Dead eest juba kas või. Yeah. Ma otsin ka seda. See on selline, noh, eriti nüüd küsid, et milleks, aga juba siis võis küsida, et milleks. Mm-hmm. Kahju, et nad ise sellest aru ei saanud. Aga jah, seda enam tegelikult see minu mõelest näitab seda, kuidas antud valdkonda või tööstuses uue tegijana sul on nagu väga keeruline siseneda, aga siis kui sul rahakott sellega, nagu seljakotiga kaasas on. Mm-hmm. Eks siis kui sa nagu võtad selle sama selle PlayStationi paraleeli näiteks, kuidas ja et me liigume järjest enam igasuguste voogedastuste, jumal teab mille peale, milles nagu PlayStation tundub natuke nagu järelsörki ja samas neil on nagu nii palju neid enda mängustuudioid, enda litsentse, kõiki siuksed asju, mm-hmm. et tegelikult nad võivad ikka suhteliselt kindlalt ennast tunda. Ja nüüd, kui näiteks ala mingi kolmas osapool tahaks, noh, Epic Games suutis seda sellepärast, et neil oli veel rohkem raha, et nad saavad omast Epic Games Store'i nagu paugutada, aga ma ise ma näen, et me oleme tegelikult sellises olukorras praeguseks, kus tegelikult nagu mingi uut tegijat et ka kui juba Google ei saanud sellega hakkama, kes siis sellega saaks hakkama? Kes siis nagu suudaks seda turgu natuke kõigutada? Hmm. Sest et noh, Microsoft ostab asju kokku järjest ja selle jaoks, et ei tekiks konkurente. Ma arvan, et üks konkurent oleks, kes seda suudaks teha. Nii. Uuja. Ja, kindlasti. Tuleb tagasi. Tugevamana kui kunagi varem. Siin mm-hmm. selle case'i kaudu sündis küsimus, et kas see tähendab siis, et nagu mängude striimimine oli nii-öelda vale otsus või pole nagu siuke pikema perspektiiviga, aga pigem nagu kinnitas see asjaolu, et mängude striimimine on väga hea, väga vajalik, aga see peab olema alternatiivne valik. Mm-hmm. Ehk siis see ei saa olla ainuke valik. Näiteks praegu ju kas või on ka Microsoft ja PlayStation mõlemad kasutavad seda alternatiivsena valikuna. Sul on selles PlayStation Jeesus Premium. Premiumis mm-hmm. on ju võimalik striimida mänge, mis töötab päris hästi. Aga see on nüüd ju alles hiljuti lisatud yeah. asi. Microsoftil yeah. on see tegelikult juba päris pikalt yeah, olnud. Ja xCloud on juba mm-hmm. päris pikka aega olnud, töötab. Mm-hmm. Noh, Switch on natuke kehvem variant või näide, mida tuua, aga seal on ka mänge, mida saad striimides mängida. Aga noh, seal muidugi ei ole alternatiivi nendele asjadele. Aga üleüldises mõistes, et sul peab olema siiski nagu mingisugune tagavara plaan nii öelda, ja füüsilised ja digitaalselt allalaetavad mängud on juba nagu siuke väga hea valik selle jaoks. Mm-hmm. Aga noh, see on nagu selliste mängude puhul, kus sa mängid üksinda ja kus see reaktsiooni aeg ei ole nii oluline. Sest minu mõel see samas see FIFA ja crossplay näide, et kus sul nagu reaktsiooni aeg on oluline, siis tegelikuses ka see, et sul on mäng füüsiliselt nagu oma masina peale tegelikult lihtsalt on nagu jagatumas need koordinaate sellest, mm-hmm. et kes nagu lööb kuhu on ju. Ka seal see latency ja need on nagu nii jõhkrad, et noh,
Et no. äkki seda ei saavutagi. äkki inimesed ei ole loodud mängima eraldi konsoolidel samas ja. Toas. Peame olema diivani peal koos. Tegelikult läheneme valesti, no. Couch co-op. No täpselt. Ja ei ole ka couch versus, vaid couch co-op. See on e-sport, no. Mm-hmm. Eks siis me jõuame varsti vanasse perioodi tagasi, kus oli populaarne see, et sa lähed sõbra juurde külla ja siis mängid. Täpselt, no. Mida te sinna nurka kogu aeg vahite, nagu keegi näiteks teile sealt? Sina oled seal nurgas. Tõssime siin nurka. Tavaliselt sa oled teises kohas. Stadia kohta veel nii palju, et taaskord saame rääkida raha inimeste ja teiste inimeste lahus hoidmisest sellepärast, et see uudis Google Stadia kinnipanekust jõudis paljude mänguarendajateni üllatusena. Muidugi ei aidanud kaasa see, et suhteliselt mingi paar päeva varem oli vist Stadiale mingi kasutajaliides uuendus tehtud ja mingi kuu aega või poolteist varem oli sotsiaalmeedias sõike juba siis olid üleval need kuulujutud, et Google Stadia pannakse kinni ja siis Stadia sotsiaalmeedias teatati, et ei absoluutselt, me oleme siin, et jääda ja siis võt, mis nüüd juhtus ja siis mänguarendad just, et tore, et meile ka räägiti, et me just töötasime erinevate nagu siin erinevate projektiga ole, et portisime enda mängu, mingi 5 kuud oleme tööd teinud ja siis vaatate sotsiaalmeediast okei, selge, mõtetu Aga samas kui seda oleks varem arendajatele teada antud, siis see oleks nii lekkinud kohe ja see oleks nagu ikka sama teinud välja aga siis nad oleks vähemalt nende aega raisanud seda küll ja ressursse Mis veel on ressursi raiskamine? Rääkides ressursside raiskamisest, siis Ubisoft on aastaid raisanud ressursse sellise mängu peal nagu Skull and Bones. Mis pidi ilmuma lõpuks ometi selle aasta novembris? Aga kas ta teeb seda? Ei. Ei. Sa, absoluutselt mitte. Sa ütlesid, et seda lõpuks ometi nagu keegi ootaks seda. No lõpuks ometi sellepärast, et mis oli Singapur ootas vist või? Singapuri valitsus. Valitsus. Jah. Mis algselt pidi ilmuma aastal 2018, ilmub nüüd 2023. aasta märtsikuus. Võib-olla. Aga kõige parem on see, et ta ilmub isegi... Stadia Amazon Luna peal, aga nali on selles, et Stadia pannakse kinni varsti. Ja see uudis tuli täpselt enne seda, kui Stadia kinni võinud. et see siin on veel kirjas, et ilmub Stadia peal. No näed, nemad ka ei teadnud, et Stadia kinni pannakse. Et sellepärast lükkatega edasi, et te suutatud ära optimiseerida sinna peale. tüüp on mingi perse. Selle tõttu kogu projekt lihtsalt nihkub, me ei saa nagu ühte versiooni edasi lükata. Mul isegi tuli praegu meelda see, et kunagi oli GameStari kodulehel oli isegi Skull and Bonesi eeltellimus lingid olid üleval. Jaa, ei täitsa usun. Kas GameStar tegutseb veel või? Jaa. Vist küll, jah. Peaks tegutsema, miks ei peaks? Ma selle Soulhackers 2 nende käest ossin. No näed siis. Allan teab omast käest öelda, et... Kas see oli see, mida sa ootasid 3,5 nädalat? Ei, ma ootasin teisest poest seda 3,5 nädalat ja siis jõudis minuni vihje, et aga vaata GameStari lehele, kus meil on sama, telaos. Kas see sama poik, kus sa seda tellisid, ütles, et vaata sinna või? Ei. Okei. Okay. Võt siis. Aga jah. Skull and Bones millalgi tuleb, aga ei tea, kes seda enam mängida tahab. Aga selle mängu pealkiri on ka väga siuke märgiline, et tavaliselt nagu kõdunemisne võtab ka aega, siis jäävad ka ainult Skull and Bones alles. Et nagu... Ainult kondid, see nendel luudelele mingit liha tundub. Aga sellest viimasest mänguvidest oli tunda küll, et siuke seisad laevaga, vaatad kaugel on puu ja siis mingi indikaator on seal peal ja siis puu pudeneb laiali. Ja siis see kogud ressursse. Niimoodi. Wow. Mm-hmm. See oli päris halb. Ja siis pärast jõugub, et tegelikult on nüüd see mobiilimäng see. Veel, mis asjad on päris halvad? Halvad on PlayStationi ideed viimasel ajal. Kui juba on hästi palju sellised mänge, mida võiks tuua uuele generatsioonile, siis miski pärast otsustatakse seda teha mängudega, millel ei ole otsest vajadust eksisteerida uue generatsiooni peal.
Nagu näiteks Horizon Zero Dawn, mida nüüd remasterdatakse PlayStation 5 peale. Miks seda ei ole vaja? Sellepärast, et see on paar aastat vana mäng. Nelja peal on seda versioon on PS5 peal võimalik mängida. Kui see nagu, noh, heakene küll, The Last of Us'i remaster on ka PS5 peal põhimõtteliselt olemas. Aga nagu see vahe ja noh, remake'i vahe, see on natukene suurem kui siin teed sellest okay, selles mõttes ma olen nõus, aga ilmselt nagu Sony tahab ajutada selle sama nupu peale, et see on nagu nende üks nii-öelda mingisugused jätkusuutlikke või tuleviku vaatavaid originaal kaubamärke ja no sellest taheti ka mingit teleseriaali asju teha jo. Sellel Netflixist tuleb vist või? Mingit, et noh, ilmselt seal nad lihtsalt lihtne raha, no. Ma tahaks ka Halo Infinity remasterit. Jah, võiks. Võiks küll, jah. Ja sa tahaksid seda oma PlayStation 5 peal mängida, jah? Just. No jah. Nii on. Ega siin muud ei olegi midagi öelda, see on lihtsalt veider. Aga nad ju teevad sellest oma legendaarsest PlayStation 1 mängust ju ka mingit teleseriaali nüüd, on ju. See autode romuralli. Twisted Metal või? Ah, Twisted Metal, okei. Okay. Destruction Derby. Series peaks tulema. Kohe vaatame üle. Jaa. See tuleb Peacocki. Mis asi on Peacock? See on Ameerika mingi streamimisteenus. Okei. Okay. Aga seda mingit uus versiooni võiks küll Playker 5 peale tuua. Kuigi see ilmselt mängumehaanika mõttes on midagi sellist, mida peab väga palju uuendama, et ta kaasaegsetele inimestele peale läheks. Tõenäoliselt jah, ma küll eriti viitsiks. To be honest. aga nii on lood. PlayStationist veel rääkides, siis PC peale jõuab taaskord uusi PlayStation mänge. Tõenäoliselt siis saab neid ka mängida Steam Decki peal. Nagu näiteks Sackboy ja Big Adventure, mis jõuab juba 27. oktoobril arvutile. See lekkis ja siis kinnitati kohe ära. Ja teine asi, mida ei ole kinnitatud, aga mis on kõvasti lekkinud, on Returnal, mille siis PC settingute menüü lekkis interneti. Sackboy on küll siuk asi, mida tegelikult oma õhelastega võiks täitsa mängida. Kuigi, miks seda mitte siis PlayStationi peal mängida? Jah, see on hea küsimus. Ma mängisin selle PlayStationi peal läbi. See on tuus, jah. Seoses Steam Deck ja kõike nende asjadega, siis ma nägin kuskilt ühte arutelu selle kohta, kuidas kõik ülejäänud toodavad PlayStation Vita uus versioone, mitte Sony. Jah. siia vahepeale saab veel öelda, kui me telesaadetest rääkisime, siis The Mediumis tehakse ka sari. Ja mingi sama nimega on juba sari, jah. Ei, aga see on teine sari. Isegi mäletan, ma vaatasin kunagi seda sarja. See sisu võib isegi toimida. Mine, no see oli suht basic tegelikult. See ühe korra mängisid läbi, oli tore, aga see ei tundu olevat selline asi, ei, ma mõtlen, mida uuesti kogeda. TV-sarja, no ta võib isegi enam vähem ühe hooaja elada. Siuke kolm episoodi maks annaks. Sest tegelikult see lugu ei olnud nii põnev. See on lihtsalt atmosfääri tuus. Ja rääkides huvitavatest atmosfääridest, siis Dark Pictures, Anthology mängud, Man of Medan ja Little Hope on saamas ka uue generatsiooni uuendusi ja need on täiesti tasuta. Nii et PlayStation, võtke õppust, jah. Saab ka nii. Ning lõppu siia veel PlayStation Plusi ja Games with Gold mängud oktoobri 6 PlayStation Plusi peal on meil saadaval selline asi nagu Hot Wheels Unleashed, Injustice 2 ja Super Hot ning Games with Gold Xboxi peal siis esimene kuu, kus on ainult kaks mängu ja nendeks on Windbound ja Bomber Crew Deluxe Edition. Kas Hot Wheels Unleashed on nüüd see möödunud aastal tunnud? Jah,
see on täitsa, täitsa see, äge mäng. Täitsa tore, jah. See nüüd on nagu PlayStation Plusi see tavakasutajatele, või? Jah, see kõige basic tieri kasutaja. Aga siis ma isegi avastasin siin, et mul on PlayStation Plus täitsa olemas, aga ma pole vist pikalt sinna mitte ühtegi mängu ära võtnud, et siis seda võiks ju proovida. Mm-hmm. See oli täitsa tore. Eriti sellise hinna eest. Mm-hmm. Võt, need olid uudised. Sel nädalal. Täna saate ilmumise päeval saab näha Super Mario filmi esimest treilerit või tiiserit, mis iganes. Kas me tahame seda näha? Ma ei tea. Kes seal nüüd peaosas olid? Chris Pratt. Mm-hmm. Ja seal on Seth Rogen ja Jack Black ja Jack Black mängib siis Mario Mariot ja ei, Jack Black vist oli Bowser või? Vaatame kohe. Super Mario movie cast. Minu küsimus on, kes mängib Mario Mariot ja kes mängib Luigi Mariot? Luigi mängib Charlie Day. Okei. Okay. Mm-hmm. Jack Black oli Bowser ja Seth Rogen on Donkey Kong. Anya Taylor-Joy on Princess Peach. Ta on ilus. Mm-hmm. Ja mida siis Donkey Kong seal teeb? No, on ka osaline. Eksisteerib. Jah, sööb banaani tõenäoliselt. Mm-hmm. Ah, see on esimese Super Mario mängu järgi, kus sa pidid Donkey Kongi juurde ronima, või? Ei, see oli lihtsalt Donkey Kong. See oli lihtsalt Donkey Kong. Aga see, seal oli see esimest korda see Mario. No, aga tõenäoliselt sealt on, seal on referentsi. Okei. Okay. Jah. Cool! Okay. No jah. Cool, cool, cool. Oi. Need olid uudised sel nädalal. Kas keegi peale minu siit ka uut Game of Thronesi vaatab? Ei. Ei. Me oleme ma juba unustasin ära, et see eksisteerib. Me Allaniga oleme ausad inimesed. Jah, ma olen nii aus inimene. Ja me ei ole nõus raha maksma sellest. Aa, selles mõttes. Mõttes on nagu, mis mõttes ausad inimesed. Ja ühtlasi mind ei huvita ka väga tegelikult. Ja. Ma vaatan Angelit või seda Angelit või mis iganes. See kuradi Buffy spin-off oli. Ma vaatan seda, et kelps on tore. Mina Game of Thronesi puhul saan järjest enam aru, et võibolla peaks ka ausaks inimeseks hakkama. Sest et seal nüüd viimane episood eriti, mis nüüd tuli siis eile ametlikult välja. Mäletate seda pimeda lahingut see kus mitte midagi ei näinud, on ja. Siis nüüd on nagu paraleele, kus nagu vist, ma ei saanud aru, kus on nagu naljaga pooleks või mitte, aga seal nagu veel enam ei näinud mitte midagi. Ah, ma ütlesin, et näeb kõike. Valges lahing. Seal oli üks nii-öelda paraleel, kus siis, et nagu mingit, et sa näed, et see peaks nagu oluline olema, et kaks inimest on vahekorra, siis keegi kolmas näeb see pealt ja siis sa ei saa aru, kes näeb pealt, kes on vahekorras, mis seal nüüd juhtub, kas nähti midagi pealt. Eks siis juhu nagu, jah, mul on vana telekas peel, aga kõik on õnnetu. Mis see, ega see telekas ainult ei loe, juhu? Ja no, need, kellel ikkagi tollel ajal, kui siis see originaal Game of Thrones käis, siis need, kes seda lahingut seeni vaatasid 4K soolet telekate pealt, et ma saan aru, et nemad ikka nägid seda. Ma ei tea, mäletan mingit postitust, et keegi postitas, et tahate näha seda osa, mis seal toimus. Ja siis käega suunas mingi iidvana LCD Samsungi teleka pihta. Sealt nägi. Okei. Okay. Sest et jah, seal ikkagi olenes just väga sellest, mis sisuse sinna sisse sa ütsid ja mis sealt nii-öelda nagu välja siis kuvata on. Mm-hmm. Aga jah, mõtetu on. Parem on mitte aus olla. Võibolla tõesti peaks hakkama Cyberpunki animet vaatama. Jah, mitu seda episoodi on? 10 episoodi ja kõik on sellised 25 mintse. Tavai. Jah, et ei ole mingit kredima tunniajalist nühkimist ja siis lõpuks on ikka pettumus. Ma vaatasin pühapäeval ära selle filmi, see Everywhere, Everything. All at Once. All at Once, jah. Mm-hmm. Everything, Everywhere, All at Once. Yeah. Mulle väga meeldis. Tore. See oli kõige tore film. Seal oli natuke, oli tunda seda, mis paar ma sain aru, natuke eruteeritumad inimest kütlesid, et väga palju võis näpuga järga ajada. Erutavad inimesed. Et see idee on sellest psühholoogia esimese kursuse raamatust ja see idee on selle psühholoogia esimese kursuse raamatust. Aga mulle meeldis ja visuaalselt uuselt tehtud ja see idee, et nothing matters but everything matters
on nagu tuus. Mm. Et, jah. Ah, muide oktoobri kuu raames vaatsin Netflixis ära veebruaris ilmunud The Texas Chainsaw Massacre uue osa. See oli Ramps. Ja siis vaatsin selle Taameri sarja esimese osa ära. See oli täitsa hea. Seda Taameri sarja kiidetakse. Mm. Aga kuidagi nagu praegusel raskel külmal ajal ma ei taha oma ellu arusaamist, et inimesed on päriselt nii nõmedad. Sa ei taha pimedal ajal vaadata episoodi Taamerit ja siis aru saada, et sa pead prügi välja viima üle pimeda õue. Näiteks, ma tahan oma ellu praegu valgust, soojust, armastust, positiivsust. Siis ma ei oska ühtegi sarja soojust. Äkki selles see probleem ongi. Ja siis... Jah. Võt. Äkki tänane Super Mario trailer aitab sind. Ma loodan, et see on, ma tahan teada, mis Mario perekonna nimi on, äkki seal ma saan teada. Ja, võibolla. Ma ei usu, et ta on Mario Mario ja Luigi Mario ja Super ei saa olla hüüdnimi. Mm. Võibolla tõesti. Aga võibolla saame juba järgmisel nädalal nendele küsimustele siin saates vastused välja öelda. Seniks aga kohtume taas. Tšau. Tšau. Tšau.